felis i dushi anochi kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djarason seis di novèmber 2024 I pa mi Misulen Eugenia Gumbs un placer inmenso pa un bia mas ta den bo cas presentando bo e E-News. Ban pasa cu mi mesora den e titularnan. Jan Verbeek di Asociacion Pro Lagun a duna di conoce cu e habitantenan cu ta biba den area di landfill ta sufri di malesanan serio. Titular den region, Parlamentario Osepa ke claridad riba gobierno su posicion encuantro transparencia internacional. Parlamentario Martínez a keda detene den cuadro di e investigacion penal Bleda. Segun parlamentario Gerlin Croes, pueblo ke pa trece e union bek na Aruba y loke por a mira ta completamente fo'i base. Titular internacional Donald Trump a wordo elegi como e di 47 presidente di Merca. Entrada hudicial na oficina di Netflix na Amsterdam den investigacion di fraude. Titular deportivo den UEFA Champions League Real Madrid ta perde contra AC Milan un pa tres. Televidente y oyentenan, esey tabata noticianan cu mas a hala atencion. Ban opa un corte comercial. Ora nos ta bek, nos tin tur informe den detaye. Keda cu nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki medo? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso agora pasa sen. Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ta hasi kalor, naturalmente bo ke sinti bo airco. Bo tabata sa ku pa kada grado èkstra ku bo baha e temperatura di bo airco, bo konsumo di energia ta subi entre ocho pa 10%? Ahustá bo termostat pa redusí kostonan di airco dor di sigurá ku e temperatura paden su diferensia ku esun pafó no ta mas ku dies grado. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di elektrisidat riba nos isla. Let's do it together. Un plaser pa tin bo bèk den nos kompania i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. Pa motibu di un kandela na landfill di Selibon na Lagun tin desaroyo fuerte di huma den e besindario. Ta konsehá hendenan ku ta biba dentro di un rayo di un kilometer pa evakuá. E rayo aki ta kore di pariba bai pabou for di Selibon via Fatima Snack te na e tereno di Fundashon Krusada. Ta supliká habitantenan ku ta biba dentro di e rayo menshoná pa, si ta posibel, regla akohida nan mes. Hendenan ku no tin posibilidat di akohida por mèldu nan mes na Sentro di Bario Ambuana. Tur hende ku a mèldu nan mes na Sentro di Bario Ambuana entretantu a haña lugá di keda. Pa protehá bo mes kontra huma dañiño, sera tur bentana i porta i pone bo èrko na sirkulashon interno. Si bo tin problema ku halamentu di rosea, bo por akudí na e pòst di dòkternan di kas pa ayudo médiko. Kuerpo di bombero ta na e sitio i ta hasi tur loke ta na nan alkanse pa logra haña e kandela bou di kontròl. E kandela ta pegá ku algun tanki di almasenahe, pero kuerpo di bombero ta tumando medida pa fria e tankinan aki i protehá nan. Pa motibu di hopi lodo ta difísil pa yega tur kaminda, loke ta sòru pa retraso den pagamentu di sierto partinan. Ta trahando riba un mihó aksesibilidat pa kuerpo di bombero. Jan Verbeek i Michael Winklaar di Association Pro Lagun a informá ku den oranan anochi un kandela grandi a kibra na landfill forsando evakuashon di hende na área. Gobièrnu a buska akomodashon pa esnan sin lugá di drumi. Around eight o'clock I received a phone call from Pro Lagoon members that living across the landfill that there was a big fire broken out and yeah we gathered we drove a lot of people drove to the area and yeah it's a huge fire on the front side of the landfill a lot of black smoke going over the area Um, and we yeah we, we, we notified uh, the authorities the fire department was coming um, and in a few hours i'd say one one and a half hour uh, they were uh, starting to evacuate uh, people living around uh, the landfill at this moment we are at uh, uh, Amwana uh, um, Barrio Center Um, people are gathered here and um, we are waiting for instructions uh, for people who don't have accommodation yet um, so they can uh, get uh, some sleep in a hotel and uh, people uh, from the government are working on that from the crisis team. So that's where we are now. So we have uh, approximately 20, 30 to 40 people that are looking for accommodation right now. And we're at this moment waiting to hear if that's going to be arranged, yes or no. So um, another thing to uh, point out that uh, earlier today we had uh, different meetings with the bestuurscollege and also with the Rijksvertegenwoordiger about the entire uh, landfill uh, situation. Uh, in these uh, talks, uh, of course, uh, we had uh, spoken about uh, the entire, uh, as uh, they call, incident of uh, last uh, May. Uh, but that we see it uh, more as a crisis, and now it's coming uh, to light again. Uh, literally, it lit on fire again. And so, um, for us as uh, a Pro Lagoon, it's all about the public health. And um, we want, we would love to see uh, that the government uh, authorities involved uh, really focus on this public health. This is the second time that we are uh, confronted with uh, this crisis situation. Uh, it's now, I don't know, it's, it's midnight, I believe, and we have still some children uh, running around here uh, playing, whereas they should be asleep, uh, calm, uh, for uh, ready to go to school tomorrow, which is, uh, yeah, not the case. Um, uh, this uh, is also an issue for public health. I mean, these children need sleep, they need to go to school so that they get a good, get a good education, etc., etc. Now, I must say that uh, uh, in comparison with the last time that there was a fire, this time there uh, is more accommodation. Uh, we are here at Ambuana and I, we, we get a bottle of water, a bottle of juice. Uh, we are being informed. Uh, More speed in the process. Yeah, there's more speed in the process. We think that this can be it can be processed faster, but then there needs to be more communication with each party involved. Jan Verbeek di Association Pro Lagoon a resaltá ku no tin seguridat na Selibon pa prevení kandela, un riesgo konosí. Ta pidi un investigashon pa protehá salú públiko i riesgo di naturalesa. Well, we had a meeting scheduled for tomorrow morning, 9 a.m., with the director of Selibon. We met him for the first time one month ago, but I just received a WhatsApp message from him that, yeah, he will be working all night long until tomorrow morning. So he wants to postpone the meeting, which we of course understand. For us, it's also a long night. One of the things I want to point out is that we have seen and we all know the reports that say that about this fire risk. And this fire happened in May and it happened again. And I've not seen any surveillance, any security at the gate of Selibon to prevent stuff like this. And this is an example of postponing a decision to contain this problem. And I hope that we learn from this now and that this crisis, because it's really an environmental crisis, a public health crisis, and I think we should not wait any longer. We have still, again, breathed in a lot of polluted air, and thank God people acted fast and followed the instructions and left their homes. But yeah, we need real investigation about public health. We informed through our WhatsApp groups that people should go to Plaza Wilhelmina because that's far away from the fire. And from there on, we were redirected to Amboina. A lot of people didn't want to wait on that and they found accommodation by themselves. My family moved around 8:30. My neighbors moved and they found shelter somewhere else. They have friends where they can stay. So I don't think we'll have the exact number at this moment. But there were people here who did not have the patience to wait for a solution from the government and they were angry and left this Amboina center to find shelter by themselves. So I think, yeah, that says a lot that people are impatient and they want to go to sleep at this point. Jan Verbeek di Association Pro Lagoon a detayá ku hende ku ta biba serka di landfill ta sufri di malesanan serio. E área di landfill ta sigui krese. Problemanan di salú ta afektando mucha i adulto. Señor Verbeek ta pidi un solushon nesesario. Well, yeah, I've spoken to people who are seriously affected by the landfill, living too close to the landfill, and the landfill is growing and it's still growing, and the people have been struggling with their health issues for more than 10 years now, and they're really seriously sick. They've been breathing in everything, and yeah, they are sick to death, I must say. Young children with asthmatic complaints. We know people with cardiac problems, neurological problems. So it's common knowledge that living close to a landfill with all the gases that come out and the fires that can happen is not safe for nobody. We are not about the solutions, but I would be really happy if I could give you a solution. But I think we should start with a situation where we collect the trash separately and start building off the down, winding down the landfill situation here. And well, the pile of trash is so big that nobody can oversee how we're going to solve this without assistance from experts. But it's really a big environmental issue. I think it's one of the biggest environmental crises in the Kingdom of the Netherlands so far. And I think we should put that on the map and let people know, not only on Bonaire, but also in the Netherlands, in The Hague, uh, that this crisis is, is way too big for Bonaire. And uh, we've been piling up trash for 30 years now uh, on the same location. Um, yeah, you should not be surprised that it will at least take half of the, this time to, uh, uh, to solve this problem. We are maybe years away from a solution. But it's not our responsibility to find solutions. It's our responsibility as citizens to uh, work with the tools that we get to separate our trash and to uh, keep the environment uh, clean. So um, our health is also not affected by this. But if we bring our trash to Selibon and they just put it on a pile, it's not gonna work. I kambiando di tema, nos tin ku durante fin di siman pasá trabou di instalashon di lus led a tuma lugá na Kaya Internashonal. E palunan di lus led nobo a keda instalá pa iluminá e partinan di Kaya Internashonal ku anteriormente no tabatin lus i tabata hopi skur i peligroso pa tráfiko. E trabou a bai lihé i a terminá eksitosamente, a laga e kaya habrí bèk na públiko den un tempu kòrtiku despues di a finalisá e trabou. Awor aki outomobilistanan tin mas komodidat visual. I televidente i oyentenan, ta momentu pa nos bai pa un korte komersial. Ora nos ta bèk nos tin mas informe. Keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up big hearted Broken hearted Tune in to the Big Life Nature Quiz Kids Edition 2024 replay. Saturday, November 9th at 6 p.m. on Energia TV. Check us out via Curwatch, Sci-Fi Stick, Roku, Aruba, Satar Channel 55, Bonaire, Telbo Channel 2, Curacao, Flow Channel 9, St. Martin, WTN Channel 222. Big Life Nature Quiz Kids Edition 2024 replay on Energia TV. Paso t'aki tin bon energia. Bon bini bek den nos sintonia y nos ta sigui cu nos informenan di Boneiru. Ralph Lange di AFM a destaca cu e seminario a pone enfoke riba importancia di sector financiero y a prepara trahadonan cu bon practicanan pa sirbi y proteha clientenan. A haci presentacion y duna un bista claro riba medidanan y regulacion. Of misschien eigenlijk wel vier presentaties, want eh, het seminar is geopend door de gezaghebber. En wat hij daar eigenlijk mee begon, is dat eh, de financiële sector ook op Bonaire natuurlijk een hele belangrijke sector is. Veel consumenten, eh, veel klanten natuurlijk. Ehm, en dat het van belang is dat ook de medewerkers van, van de banken, verzekeraars, adviseurs en bemiddelaars en ook andere sectoren waren aanwezig. Dat die vandaag hè, informatie krijgen over wat Autoriteit Financiële Markten, de Nederlandse Bank en de FIU belangrijk vinden. Maar dat het ook belangrijk is om met elkaar in gesprek te gaan en ook, eigenlijk wat Richard net ook zei, na te denken over wat er nog meer is. Hè? Want je kan checklists hebben, die kan je prima afgaan. Maar dat het ook altijd belangrijk is om na te denken van wat ik nu zie, is dat ook, sluit dat aan bij mijn gevoel? Of heb ik toch nog het idee dat er hier iets niet goed zit? En wat wij als autoriteit financiële markten nog van belang vinden, dat je ook goed nadenkt, is dit ook voor de klant goed? Hè? Want niet alles wat mag is meteen ook goed altijd voor een klant. Dus dat er echt vanuit al die perspectieven gewoon goed wordt nagedacht door medewerkers zelf. Van past dit, kan dit, is het goed voor de klant? En als het niet is, moet ik dat melden. En dat je daar ook over in gesprek gaat met je collega's. En vandaag hebben we denk ik in 3 presentaties of in 4 presentaties eigenlijk goed gezien hoe je dat kan doen. En wat er allemaal speelt. Er zijn goede vragen gesteld. En dat vinden wij heel erg van belang, dat die kennis ook gedeeld wordt. Want wij organiseren nu al meerdere jaren seminars. En waar we die voorgaande jaren vaak hebben gedaan met de directies en management van banken en van instellingen, hadden we er nu voor gekozen om dat eigenlijk niet te doen. Maar juist met de mensen in de front office een seminar te houden. Zodat dat zij ook de gezag hebben, en dat vinden wij ook echt. Zij zitten letterlijk in de front office en zijn cruciaal met klantcontact, met voormeldingen, met ongebruikelijke transacties. Maar ook in klantcontact daar waar het bijvoorbeeld om kredieten gaat of andere producten. Dus we vonden het heel goed om ook met hen vandaag in gesprek te gaan. Om ook te horen wat er bij hen speelt en hoe het leeft. En juist ook hen goed te informeren over de regels en alles wat kan en ook misschien wat niet kan. En dat was heel succesvol, vond ik. Omdat de opkomst zo groot was, omdat de vragen zo goed waren. En de interactie dus heel prettig was. Dus wat ons betreft was het echt een heel geslaagd seminar. Angela Emerenciana, sekretario di JCI YUB, a enfatisá ku Boneiru tin hopi talento ku hóben ku por sigui krese den JCI pa desaroyá nan mes profeshonalmente. Durante e anochi a anunsiá Marie-Louise Alvarado komo presidente di JCI YUB pa 2025 i a duna gradisimentu na Serginho Finies. Nos pueblo Boneriano tin hopi, hopi, hopi hoben ku talento, hopi hoben ku sigur lo por nifiká algu pa nos. Souiso na GCI. Mi ke yama boso tur pa bin bin siña konosé GCI. GCI ta un kos ku ya por laga bo krese den diferente manera, ku ta laga bo sera konosí tambe ku e pueblo Boneriano. Anto asina tambe bo por siña eigenlijk network, kual ta hopi importante na edat ku nos tin, kual nos tin un, dos, tres aña na trabou. Kisas nos ke siña un tiki mas, anto ya, siña konosé nos mes. Dus mi ke yama henter e pueblo boneriano entre diesocho pa kuarenta aña pa bin i siña konosé eigenlijk GCI. Nos tin ku bisa ku Mari ta e upcoming president pa JCIYUB. Dus Mari hopi forsa e aña binidero aki. No worry, nos tur ta ei pa ondersteun bo. Nos conoce otro hopi largo, pero na 2022 nos prome encuentro di JCI tabata na Centro di Bario Norte Saliña. Caminda nos a sinta, nos a delibera kico nos visionnan ta, anto sin pensa nos a bisa no, nos ta bay join e organisacion aki. Gino, danki. Danki pa tur kos, danki pa bo pasenshi, danki pa bo konsehonan. Sigur sigur mirando bèk mi a mira un kresementu den bo, bo a inspirá nos. Danki pa nos late callsnan, danki ku nos por a deliberá, deliberá, kambia pensamentu ku otro, mi no ta bisa diskutí, diskutí ta un palabra mos. Danki pa tur kos un biaha mas. Sigur sigur danki pa buta e fundeshi stabil pa JCIYUB, anto mi ta primintí huntu ku mi board member Janie ku nos ta tuma e ku Shandavy sorry nos ta tuma e batuta over, anto nos ta primintí di sigui trese kresementu den JCIYUB, anto nos ta spera di konta ku bo pa hopi aña mas. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. I. I for di Kòrsou nos tin ku miembro di Parlamento Sheldry Osepa pa partido PNP ta poniendo preshon riba e gobièrnu di Pisas pa sa nan posishon riba e desishon di gobièrnu Hulandes a tuma pa laga e organisashon di Transparensia Internashonal hasi un investigashon riba korupshon na Kòrsou. Segun sekretario di Estado Zsolt Szabó ta spera ku e organisashon lo hasi un investigashon riba korupshon na Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Sekretario di Estado Szabó a menshoná esaki resientemente durante diskushonnan den Tweede Kamer. Miéntras ku e proposishon a risibí reakshonnan positivo den Tweede Kamer, gobièrnu mes ainda no a duna un kontesta riba e desishon aki, loke a pone ku parlamentario Osepa ke klaridat riba gobièrnu su posishon. Parlamentario Osepa a entregá un seri di pregunta na Promé Minister Pisas i ta sperando riba un kontesta pronto. Partido PNP i MFK a forma un gobièrnu di koalishon te ku ougùstus di e aña aki. Den otro informe nos tin ku un aña largu di investigashon a kondusí ku ayera meinta outoridatnan di RST a detené e lider di partido públiko Kem Kòrsou esun mihó i parlamentario Michelangelo Lo Martinez. Di akuerdo ku Ministerio Públiko, parlamentario Martinez a keda detené den kuadro di e investigashon penal Bleda. Ta sospechá parlamentario Martinez di ta enbolbí den trafikashon di droga i labamentu di plaka. E detenshon aki ta un resultado importante despues di un investigashon penal ku a dura mas ku un aña. Parlamentario Martínez ta e úniko representante di partido KEM den parlamento, un partido ku a uni su mes na e gabinete di Pisas na final di ougùstùs. Partido KEM tabata pa nombra e minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, un posishon ku parlamentario Martínez a indiká ku lo wòrdu yená e siman aki. Sinembargo, no a haña konfirmashon ofisial di e nombrashon aki. E parlamentario anteriormente a sinta un kastigu di prizòn relashoná ku droga. Pa parlamentario Gwendel Mercelina, lider polítiko di partido PNP, señora Ruthmilda Larmonie Cecilia ta un ehèmpel di amor pa bo patria. Parlamentario Mercelina ta kontentu di a aseptá señora Larmonie Cecilia petishon pa uni su mes na Partido Nashonal di Pueblo. Loke ku señora Ruthmilda Larmonie Cecilia ta nifiká pa ami ta un un ehèmpel di amor pa bo patria, kon e ta duna ta un sakrifisio esaki ta, anto tin hopi kos ku bo ta pasa aden, bo nos niun no ta perfekto, pero ku nos ta traha semper na perfekshon, anto mi ta kere ku su forma di lidera ta un forma kompletamente otro for di ami, pero si ku mi por mira e e e e bienestar komun pa medio di su proseso, anto mi ta mi ta hopi kontentu ku e desishon ku mi a akseptá su petishon pa join Nashonal na binti binti i ku awe nos ta kaminda nos ta aki, anto ketu bai awor aki huntu komo parlamentario, pasobra el a bira parlamentario i tambe lider di frakshon, pa ami e ta e ta duna mi un un forsa èkstra pa nos por mira kiko ta e kosnan ku lo sigui sigur pa ku Partido Nashonal den e tempu ku ta bini. I televidente oyente, ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Temporada di fiesta ta na kaminda i ta importante pa bo risibí tur regalo pa bo ser kerínan na tempu ku Izone. Hasiendo uso di sea nos servisio di Izone for di Miami, Canada òf Amsterdam, bo por garantisá esaki ora bo shop online i bo pakete ta na kaminda. Simplemente habri bo account i upload bo invoice adelantá den EasyLife. Un invoice kompleto mester tin nòmber, adrès i informashon di kontakto di e seller. E mester bisa invoice i tin un invoice number, fecha, nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete, spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Ezo. Pa mas informashon, yama nos na shete djeshete, 6161 òf bishitá www.getizo.com. Mañan ta sorteo, bo kumpra bo brièchi kaba? Mei mio! mion florin. Bo kumpra e brechi kaba, mei mion florin. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awor. Ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor. Ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek den nos sintonia y nos ta continua cu nos informenan for di Corsou. Recientemente un grupo di cliente di Centro di Detencion y Coreccion Corsou a termina nan curso di barbero cu exito. Den cuadro di resocialisacion y tambe pa nan sigui practica e fishi di barbero, Minister di Husticia, señor Shalton Hato a haci entrega di djesun mashin di pela na clientenan cu a sigui e curso di barbero. Esaki lo bira e di tres grupo di un kantidat di 30 kliente di SDKK ku a sigui e kurso di barbero durante e último tres aña ku a pasa. Gerensia di SDKK na nòmber di nos klientenan ta gradisí Minister di Hustisia señor Shalton Hato pa e gesto aki. I for di Aruba nos tin ku parlamentario independiente Gerlin Croes tabata un di e parlamentarionan di oposishon ku a disidí na bandoná sala di parlamento despues di e sirko polítiko ku a tuma lugá. Petishon a wòrdu hasí algun luna atras pa un openbare vergadering dor di kolega di frakshon di mas i kolega di Akshon 21 pa lokual ku ta metemento polítiko segun dokumentonan ku nan tin di e minister president den lokual ku ta e prosesonan di hudisial, prosesonan di OM. Nos a haya ora ku e presidensia di parlamento a kambia nos a haya un email for di e voorzitter nobo unda ku el a duna indikashon ku e ta bai hal in tur e reunionnan, dus openbare vergadering, dus e verzoeknan, e petishonnan pa openbare vergadering e ta bai hal nan tur in anto el a duna algun fecha tentativo. Sierto momento nos sin konsulta ku parlamento di Aruba El a tuma e desishon riba su mes ku e ta bai kambia tur e petishonnan aki di OV, anto hasi nan un openbare bijeenkomst. Pa pueblo komprondé, den un openbare bijeenkomst e tin un karakter informativo. Dus bo no tin e tanda pa hasi pregunta, bo no tin e tanda tampoko unda ku bo por hasi usa bo poder komo parlamentario pa entregá kualkier moshon, pero tambe bo tempu ta limitá na dies minüt. Si bo ke hasi pregunta mes, bo por hasi pregunta, pero e plataforma ta na e minister. Ke men e minister tin tur su tempu di mundu pa kontestá kon largo ke ke kier, kuantu ke kier, hiba kuantu politika ku e kier. Anto netamente esei tabata awe mainta ora ku e reunion a habri, e petishon na voorzitter, uno, bo no a konsultá ku parlament e parlamentonan, dus e parlamentarionan riba e kambio. Dos, e petishon tabata ta pa un OV i bo no ta papia i ni splika tampoko pakiko el a bai den un OB. Di tres, bo no por duna solamente dies minüt na e miembro di parlamento pa hasi pregunta. Mi ke men, esei no ta posibel vooral ora ku ta basá riba un tópiko asina gevoelig. E minister president ta bin akompañá pa e minister di hustisia i mi mes tabata un ku a pidi punto di òrdu ora ku e reunion a habri ku e petishon pa konsiderá lokual ku mi a kaba di menshoná. Einan a bin un bai bin, a kuminsá ku puntonan di òrdu ku a wòrdu pidí di tur dos banda di sala, pero despues a kuminsá bira ku a kuminsá reta otro, ku ta bai bringa ku otro, un ta yama otro e banda di sala, e otro ta yama e otro otro banda di sala i pa nan pa nan tira sla. Mi ke men, kiko esaki ta para bira den e parlamento aki? E ta gewoon inkreibel i inaseptabel. Sierto momento bo ta wak ku e presidente di parlamento a pèrdè tur su outoridat. E no por ni kontrolá e parlamentarionan ni tampoko e públiko presente. Parlamentario kuminsá ataká públiko, yama nan pa ladron. Despues un otro parlamentario ta kana drenta den sala ku un baki mata regalo pa minister president. No tabata tin di ora ku e reunion aki a habri, no tabata tin ningun kontenido debido. Awor mi ta bisa esaki ta lokual ku anos komo representante di pueblo mester ta partísipe na dje, esaki ta lokual ku pueblo meresé, esaki ta e ehèmpel ku bo kier duna komunidat, ta p'esei pueblo ta paga bo. Basta awor aki ku anos sali, no anos ta esun ku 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 kumisa ku ta robes. Mas aleu e parlamentario a duna di konosé ku mester pone un statement, mester mustra komunidat ku esaki no ta aseptabel pa pais Aruba. Nos ta papia aki di e organo mas haltu di pais Aruba. Pueblo ke pa elevá polítika, pueblo ke pa eduká e komunidat aki, pueblo ke pa trese e union bèk na Aruba i loke por a mira ta kompletamente fo'i base. Nos tin ku pone un statement, nos tin ku mustra komunidat tambe ku esaki no ta aseptabel pa pais Aruba. Bo ta papiando di e organo di mas halto na Aruba, pueblo kier pa bo eleva politica, pueblo kier pa bo educa e comunidad aki, pueblo kier pa bo trece e union bek na nos pais, anto locual cu nos ta wak aki den ta gewoon completamente for di for di base. No tin ningun contenido uiteindelijk e reunion a bay basa riba nada, No ta bai tin ningun akshon, mi ta ripará ku mayoria miembro di oposishon ku kier a hiba palabra, a hiba palabra kaba, ke men no a keda nada mas ku e frakshon di mep i frakshon di Rais otro banda di sala pa wak si nan kier hiba palabra, pero esei tabata e reunion awe. Anterior mi ta bisa kon anos komo miembro di parlamento por hasi nos kontrol debido ariba lokual ku gobièrnu ta hasi. Nos a hasi petishon durante e reunion vários bes n'e presidente di parlamento pa por fabor, Pone ordo den sala. No ta aseptabel lokual ku ta sosodiendo. I den esei tambe, Marco, ora ku bo wak e desaroyonan awe solamente di dokumentonan ku boso mesun plataforma a publiká riba lokual ku ta e situashon ku Eagle LNG, anto mi ta puntra mi mes kiko ta lokual ku e politikonan awendia na Aruba tin den pensamentu pa nos dushi pais Aruba. Paso den bon mi ta kere ku e bon intenshon nan no ta manehando Aruba sigur ora ku bo wak tipo di kartanan ku ta sali tantu aña despues i ta eksponé e realidat di kiko nos ta bibando aden. Ku ki intenshon kontra tur konseho m'a skucha Minister President defendé su mes un rato pasá bisando ku despues di e konseho negativo aki a bin yen di konseho positivo. Anto p'esei nan a bai dor ku e kontrakt di Eagle LNG. Mi pregunta ta, e kontrakt aki ta vigente ainda? Kiko ta e status di e kontrakt aki? Awor e konsehonan positivo a bin despues ku señor Eman a retirá? Anteori ku e direktor nobo a bin ku el a pone einan? Anteori e direktor ei a skibi e konsehonan na su fabor ku e ora ei sí nan a bira positivo? Ami tin hopi pregunta pa hasi, pero si e voorzitter di parlamento no tin e, ya, e, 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 pa mi bisa e kohon pa yama E reunionnan aki debidamente pa nos hasi nos preguntanan manera ku pueblo meresé pa nos komo parlamentario hasi i kuestioná debidamente lokual ku ta e maneho dje gobièrnu aki, anto e reinan nos ta hopi leu fikas paso ni lokual ku ta e aspekto di maneho ta funshoná pero mucho ménos e parlamento dje Aruba i ta netamente esei nos a bin ta boga p'e pa hopi aña kaba. Parlamento ta ta sekuestrá pa vários aña pa shete aña largo. Ku un lokual ku ta un koalishon ku ta tin un mayoria i ta aprobá tur lei, no tabata tin ningun lei ku nan no a aprobá ku e tabata na fabor òf no dje pueblo aki. Anto realidat ta awor aki nan asta ku den e sentido ku nos no tin un koalishon mas pasobra e koalishon a kibra for di otro. E presidente di parlamento aktual kiko e ta hasi awor aki nan pa e protehá su propio minister pasobra tin reunionnan ku a wòrdu pidí pa su minister tambe señor Arends pa e protehé, el a drai bisa no, mi ta kambia tur e OVnan pa un OB, anto ora yun hende no por entregá niun moshon, niun hende no por kuestioná yun hende mas te ora elekshon yega. Durante e konferensia di prensa, señor Ponson a splika ku Merka tin un lei ku a bin netamente pa protehá e kliente di e kargonan aki, stipulando un suma fiho máksimo, ku ta unu relativamente abou, kual ta nifiká ku no por hasi abusu ku kobransa si e sumanan ta hopi haltu. Pero, tin leynan internacional cu a worde pasa specificamente pa controla, pa controla no sorry, pa yuda e pueblo. Na Merca a bin un Durbin Amendment cu ta bisa, The Durbin Amendment reduce transaction fee to 21 cent plus. 0.05% di e transaction. Ke men nan, gobièrnu sí a bringa, a protehá e pueblo di Merka pa e debit card no ta mes hopi fee ku e credit card. Anto pakiko? Den meun lei ta bisa, Allow retailers to refuse the use of credit card for small purchases and offer incentive for using cash of another type card. Ke men pa bo usa e debit card pasobra e fee ta mas abou. Ke men nan a proteha e pueblo ku esaki. Ke men e ironia di bida di esaki ta ku awor ke bo ta bai kohe un karchi di Aruba, un master debit, si bo usa riba e pais aki, Nos ta bai kobra bo un suma haltu, pero si bo bai online, anto pasa e transakshon ki den Merka si nan no ta wòrdu kobra bo. So nan si a protehá nan pueblo einan, i na Aruba nos no a protehá nos pueblo. Ke men nos tin ku tin ku bai atendé ke koki. Nos tin sufisiente polítiko, nos ta den kampaña, en ta bon pa nos bai puntra Tur e partido politiconan aki con nan ta bay resolve e problema aki di berdad pa e pueblo di berdad pasobra nos pueblo mi ta kere ta suficiente inteligente di sa cu si e comerciantenan tin e gasto aki anto lami bisa un cos atrobe nos tin un BBO ah no lami specifica bon kico ta e 2% aki nan a protege na Merca ora bo papia di 2% pasobra nos no ta cap e bedrag ora bo e 2% aki ta djis pa bay check si Eduardo tin e 500 florin aki riba su cuenta Ke me riba 500 florin, ora el a come na un restaurant, ba bay check, ba kita un placa. Magina bo cu bo tin un otro gayo di un cuenta na due, ok? El a cumpra 8000 florin, e tin cu paga un debe di 8000 florin. 8000 florin mensen, 2%, pa e bay check riba su cuenta si e tin 8000 florin, e ta cobra due 160 florin djis pa bay wak si tin placa riba su cuenta. Tin un posibel solushon unda ku e tres islanan abc por bin ku nan mes karchi di bankomátiko, esta un debit card sanshoná i protegí pa banko lokal i banko sentral, unda ku aki tambe por fiha e tarifa standaard abou, hasiendo e problema ménos. Ke men, mi ta kere gobièrnu mester atendé ku esaki. Manera ta bisa hopi bia bo ta trese keho. Ta bon pa trese solushon di bia, wèl komersiante uni tin solushon tambe pa gobièrnu. Gobièrnu ta bai deal ku Banko Sentral, yama asosiashonnan di banko, mas sinta ku un banko kaba, Aruba por hasiele lokal na Aruba. Nos por hasi pa Antias, Aruba, Kòrsou i Boneiru, nos ta bin un karchi lokal pa e pueblo di Aruba, unda ku e karchi ei ta traha na e paisnan ki so, pero yora bo ta protehá E ciudadano di no tin tur e gastonan aki. Anto ora nos usa e cash riba e netwerk di Aruba cu gobierno ta exigi tur e banconan traha hunto pa e local, anto y ora bo ta cobra un transaction fee, bo ta cobra binticinco cent, mi no sa, mi ta bisa algo. Anto y ora ey bo ta protehando e pueblo y bin cu un carchi p'e. Y e debit nos ta keda cune, si ta pasobra bo ke cumpra riba Amazon bo ta keda cune, pero e pueblo nos tin cu proteha pasobra mensen Si no bin un solushon lihé, gobièrnu no bin sinta disidí ki nos bai hasi, pueblo ta inteligente sufisiente pa sa ken ta bai pag'el. Bo tin ku pensa si bo BBO ta shete i nos a splika kaba ki nos ta kobra shete i mei i awor ki nos tin ku 2%, tin BBO riba e 2% ki nos tin ku berekenen bèk, konta mensen 10% di tur loke bo paga ta bai entre gobièrnu ku banko. Ke men, awe, pa kumilá sera e notisia djawe, nos ta bisa tur negoshante, please bai kontrolá bo kuenta di debit, e ta bai ta mas haltu ku bo ta kere, hopi sa, hopi no sa. A yama barios kompania grandi di wikènt, nan yu no tabata sa, nan haña un nervous breakdown ora nan wak kiko bedrag e ta. Ke men, boso find out den boso negoshi kuantu boso ta paga i nos mester bin bèk dilanti pa wak kon nos ta atendé ke koki, pasobra si no, E pueblo lo bai paga p'e. Lider politico di partido PPA Otmar Oduber durante un conferencia di prensa a baha pisa riba e departamento di dip. E ta haña cu ta un abuso di cual e dip no a traha manera debe ser na interes di e ciudadanonan. Awe ku nos komunidat no por biba, ayera nos a tende atrobe riba bankonan entre otro ku ta bole pone un otro interes atrobe, un otro kobransa ariba ariba nos komunidat. Mi no ta bai dentro den detayes awor aki pero nos programa ta atende ku e parti aki kaminda ku nos ta habri e posibilidat i nos ta bisa ku e monopolio di bankonan na Aruba tin ku yega na un fin. Mester por habri porta, nos lo pone e instrumentonan necesario hunto cu Banco Central pa crea competencia den banconan, habri porta pa banconan por habri y y competi ariba e nivel. Si mañana nos mester tin dies, diesdos banco na Aruba, so be it. E meta mester ta cu e ciudadano t'esun cu ta habri un cuenta na banco cu ta haya servicio y ta haya miho tarifanan y no manera cu ta awor akinanan cu bo ta haya cu cierto momento bo ta sinti cu loke ta rigi ta cu banconan ta cera cabes hunto y palabra naturalmente riba e gastonan haltisimo cu cada bia ta wordo treci dilanti. Tur aña nos ta habri corant, nos ta wak paginanan memey caminda un tin un banco na Aruba ca gana sea ta 30 miyon, ta 40 miyon of ta 50 miyon di ganashi pa aña. Pero e pueblo si ta wòrdu kobrá kada dia manera ta e kaso awor akinan ku e tarhetanan atrobe ku ta atrobe un oumento, un kastigo ariba e komunidat di Aruba. Tambe riba e parti di banko den nos programa nos ta papia di introdusí un lei ku tur komersiante, tur hende ku ta hasi komersio na Aruba pa lei tin e derecho di tin un kuenta di banko. Tur siudadano tin e derecho pa lei di tin un kuenta di banko. E ta bai bira un kondishon. Ku no ta algo nobo na Aruba, hopi parti di mundu, inkluyendo na Kòrsou, e ta eksistí kaba. E gobièrnu aki a papia hopi di djele, lamentabelmente nan no tabata tin e kohon pa tuma e desishon pa hasiele un lei. Den e próksimo gobièrnu, PPA ta bisa, no por tin un siudadano na Aruba ku no òf ku ta wòrdu nengá E derecho di tin un cuenta di banco si tur instancia na Aruba, incluyendo instancianan di gobierno, ta exigi bo pa bo no paga cash y pa bo paga cu un tarheta, cu e mende unico forma ta pa bo tine via banco. E situacion di carchinan di banco cu a cambia plataforma a causa cu ni e banco ni e consumidor pero e comerciante ta haña un cobransa di 2% cada bes cu swipe su carchi. E comerciante cu a realisa e problema cu esaki tin pa nan finansas a expresa cu no ta bay tuma e sla aki. Un ta pasobra tin un investigacion unda cu ta sa kemen cu Costa Tranca. Na bestuurskantoor tambe tabatin un investigacion poco tempo ey toch den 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 un den un caso cu na drenta na bestuur. Esey kemen cu bestuurskantoor a paralisa. Niun minister mas un traha desde dia ey. No toch? Bo ta sigui traha, bo ta hala un banda e parti di investigacion, bo ta respete, bo ta sigui drei. Dep simpelmente ta falta di kurashi, falta di kohon, falta di guia, falta di vishon di parti gobièrnu ariba dep. Bo departamento ku tin ku ta e katalisador di bo ekonomia, bo tinele gewoon den koma. M'a bisa den pasado i mi ta ripitié, dep a hòrta terenonan di hendenan akinan na Aruba. Ta un kantidat di hende ku ya kaba tabata tin den nan man pa nan por haña nan terenonan i lamentablemente te dia djawe, Nan ta wòrdu nengá, pero nan ta wòrdu bisá dikon. Paso ta fásil tòg? Paso abo komo siudadano tin ku bai paga un abogado, abo si tin ku bai gana bo kaminda di hues, i mira kuantu kaso a wòrdu ganá kaba den korte. Pero kuantu hende tin e plaka pa paga pa bai un abogado pa bai hues? Ke men deb a hòrta durante sinku aña largu terenonan di nos siudadanonan, di nos komersiantenan, kambionan, trabounan simpel, un kambio pa un uitbreiding na deb, kambio di un woning pa un komersial. Tur kos tranká, bo ekonomia tranká. I bo ta weta un gobièrnu ku simpelmente ta purba skonde su mes patras di ku no, e departamento ta depolitisá. Nònsèns di marka mayor. Nos mester stòp di aseptá pa nan bisa nos ku dep ta depolitisá. Pasobra dep no ta depolitisá, ta un minister ta responsabel ku ta e minister di infrastruktura ku den e kaso aki ta minister president. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. I for di Estados Unidos nos tin ku Donald Trump a wòrdu elegí komo e di 47 presidente di Merka. Un comeback ekstraordinario pa un eks presidente ku a nenga di aseptá derota kuater aña pasá di cual a lanta un situacion violento na e Capitolio di Merca. Su persona a wordo condena pa acusacionnan di delitu y a sobrevivi dos intento di asesinato. Donald Trump a gana eleccion na Merca. Trump a haña mas cu 270 voto electoral. Kamala Harris, su contricante, no a haña suficiente. Despues di un anochi largo unda cu e eleccion tabata un careda hopi cerca cu Harris, Trump a sa di haña votonan krusial, práktikamente segurando su di dos viktoria ora ku el a gana tres di e shete estadonan krusial, swing states, manera Pennsylvania i Georgia. Fox News tabata promé pa proklamá Trump komo presidente. Den último ora Trump a haña felisitashon for di paisnan rònt mundu, sigurando su di dos viktoria ora ku el a gana tres di e shete estadonan krusial manera Pennsylvania i Georgia. E republikano Trump a tuma su un bentaha trempan riba su rival demokrátiko Harris i a ekspandé esaki konstantemente. Trump a sinta kuater aña den White House despues di a gana elekshon na 2017 kontra di Hillary Clinton pa bira e di 45 presidente di Merka. Den 2021 el a pèrdè elekshon kontra di Joe Biden den loke a bira un resultado históriko i esaki tantu pa e votonan norteamerikano komo tambe pa e insidentenan hopi grave ku a tuma lugá prinsipalmente na Washington despues ku Trump no ker a rekonosé resultadonan di e elekshon, lokual te ku awe e no a hasi. I práktikamente a sende e mecha pa su siguidónan a lanta kontra di outoridatnan na Washington. Un hurado di New York na mei di 2024 a haña Donald Trump kulpabel relashoná ku pago ku el a hasi na un prostituta durante di kampaña di elekshon 2016 pa bira e promé presidente norteamerikano ku ta keda kondená pa hustisia dje pais. Seguidamente e tabatin mas problema ku hustisia, pero tur esaki ta parse di ta konta pa pasado konsiderando ku e komunidat. I di otro informe nos tin ku outoridatnan a tene entrada hudisial den sedenan di Netflix na Paris i Amsterdam pa motibu di sospechonan di froude fiskal. E sede di Netflix pa Europa, Medio Ambiente i Afrika ta situá den Amsterdam, Hulanda. E entrada hudisial di parti di investigadónan finansiero spesialisá ta relashoná ku sospechoso di enkubrimentu di un froude fiskal grave i di trabou ilegal i ta forma parti di un investigashon ku a start for di novèmber 2022. For di vários luna kaba, outoridatnan franses i hulandes a bin ta koperá den e kaso penal aki, segun un fuente a duna di konosé. Ministerio Públiko di Finansa franses den novèmber di 2022 a start un investigashon preliminar riba sierto trabou ku tabata tuma lugá i no ta keda deklará. Na e momentu ei ya tabatin un kontròl di instansianan di belasting riba Netflix pa loke ta trata añanan 2019, 2020 i 2021. Gobièrnu spañó a anunsiá yudansa multimilionario di 10,600 mion euro, 11,550 mion dòler, pa personanan i negoshinan afektá pa e inundashonnan ku a gòlpa Valencia un siman pasá i ku a laga por lo ménos 219 morto i 89 hende pèrdí. E kantidat di morto a subi na 2019, di kua 214 den e region di Valencia. Pero ketu bai tin tambe registrá 89 kaso di hendenan pèrdí, segun Tribunal Superior di Hustisia dje region di Valencia, ku a splika ku e kantidat ei ta korespondé na e denunsianan di famianan ku a aportá ku informashonnan biológiko ku por fasilitá e identifikashon di víktimanan. Ku e magnitut dje katástrofe, nos lo aktivá yudansa dirèkt na e siudadanonan i empresanan afektá, manera nos a hasi durante dje pandemia, ku ménos papeleo posibel, segun e presidente di gobièrnu sosialista Pedro Sánchez. Loke ku siudadania ke mira ta su institushon traha sin bringa, traha huntu. El a bisa mas aleu na momento ku gobièrnu sentral i esun dje region di Valencia dirigí pa oposishon di derecha tabata obheto di krítikanan fuerte despues dje desaster. Sánchez a referí na un seri di medida ku ta inkluí yudansa direkto pa mas di 65,000 persona i 30,000 empresa komo tambe kobertura 100% di e gastunan pa limpia kayanan. Kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke hasi invitashon na bo awe nochi nuebe or otro programa interesante Kadena Invisibel ku Arthur Sealy. Di nos parti nos ke deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi i te mañan ku Dios su poder den otro E-News.